Kiario mahiyo gotoka Bunyagatani nigo hatbeteka gotigerwa chingoma obutuko bugukira rero as nabantu batamanyiri asobo gatagati bwomoji obosongo muri Keto Vincent Onyancha nabaka gosanga amonere asabaga kwerera abuna nigo abantu abo barenge negari aina ye Probox ase eyoboygo yemugetie abantu bande ase magega yoko mutikera chingoma babeta bakumubeka epikipiki goro gochia ingasobo Aiga na sekenyoro kiario moke gotoka sensemo ya Bunyagatani ime ye county ya Kisii karona umerane no mosayo muyo gotebakana buna ni gabeteka gosaga no butuku bugo kirero na bo kwikira boni yakolenga no mosayo atogotegana na yakolekana bo igasema mbia ya bono ni gano mosayo gote buna abantu batamanyiri barenga segari ye Probox ya sensemeria yo mucho bosongo ni go babete bakumusaga na kumbeka segari yo goika kumuira nsema ya nyancho abase babete bakumutigera gisure getinde na bo kwikira boni ga eromanyini gote buna tamanye timbanto kiabana ndekerenga gyo kumuitangire keke andake nsanganera sangane mwate bina kyakuruko na bwegatwerera asubwenge ekoligia kolekanto tukobo kira lero aso musawo yabete kagosondake asifede yumuri Ndizi TV na bogote bana kyokuruko na ndanda akatotebina engi yakolekana teli tangane tokuru engora aso gusagano n'abantu batamanyire tukobo kira kyokuruko cha matanguru kuchofuri onsongo kisemba yarenge ijinsa ejenge sasta jabo tuko ntena achite doka kugura mabe anagora maberu na nere kwantara libuchenche Probox igotena bakombwa taga buna bambwa tega kumbe Probox imanto mbaro basibire sita bakambwa bakambekera niyo iga bakanjuri Probox pakanyanjo twigeta bunyanjwa ebae twigetiga bune mesiko na ochaka kuitulia kango boli ningi mbali kokwana igatoko ama bagatanga oyo musibole mubwatu no yada da musibole kyango buli nenga mainga matuba kuruchi miyo akabwata bakambeke gali miyo bakandeta kanda bakataoni iga channel randa bodi ya channel karwanda diranda bodi ya channel ante indoro monto mai tuwe bike ande anko ngabwata ngabate mongo iga semenya de migi ngombero kubata bante ya ligio ya tokonyo monto manyete ako besa ino ojikwana gitana bora na nyombo kwere nyombo turujuno igo kwa batere tumenye ngo eduka ansen chudiga wiske duke amabere kwaliko orande nyomba amabere na alkura nganda nyombo bambo atetu bakangiro chinyanchwa andaka abantu abanki babu ata obalenga segari Probox babu ate amor ni chinyundo anga abantu balenga segari yo aho baliko baita sita banda benge sita ba utuita sita balinga babeti mask andaka ngwate metoko bolingi bako baboria na ninki bawate betingi bako baitera mba kwandi kende kyanse banda to tuita igaliyo maga yogo itwa na kwate betigwe maga wana ilina itiro yo to geda yo da ngasi boru na roche to ngonya kuruga buga ba na epiki na ro akane to monte miakanda Kieko gerota chete minyungu asomete kabiterio gachamba kankasino na da dwangira sementa bakakana watana bora ndo kwere nyomba tiwanda saina bera yo andako yokolete tena kiate betigo ana kia gote banka ya korusi na ninkia gerokoleta oya ate tikuta pasote bakendi kionsi ate benchira nyora ngitire ngana maide okaba manyida nyora ngitire onda tagoja andaka maga yogo itu kwa irunya getali na ninkia rotare kanya getali yo chikobwenwa tinda irwara nyakitali na bandu bunande tinda irwara nyakitali ngati yega kolegi yakole kanu mwanchu muri rubuto kubokia lero ana somo chobosongo kolengana nenka nigegendete kuikalege koleke mekero kalibaga ndikuboria eserikali kwa nekina ngutingiro bulendi ane muno gocha saba menyi bensemeyega kuripoteri ya Ndizi TV kuruka iga senseme ya ryomo yogotoka iga Bunyagatani imeje county ya Kisii letera nenchi nkurukwa Vincent Onyancha.